Oi nak kanduang si birantulang, buah hati limpo bakuruang, ubek jariah palarai damam, si dingin tanpa di kapalo, di ma kini nak kanduang. Sabantalai puaso tibu, pangana jauh di putih mato, mainge nak kanduang di rantau urang, ndak ado kabar itu. Mandeh menunggu jati ibu, apulah lupo cuma deh kanduang nak, ibu hati mandeh. Kalau dilihat dipandangi nak, dicali umur nanta pakai, badan mandeh baran sutuo. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai angok melayang di tanah sirah badan tak muncul. Kain kafan penyelimut dingin, batu nisan nan tandonyo. Aku harus jo takdir kematian tuh menyelau mandeh nak. Pulang jualah nak, silolah mandeh walau sabanta. Oi nak kanduang di rantau urang, jiko rami galeh tak kambang, galak gadang hati pun sanang. Tapi jangan lupa sawah jopi matang, ndak elok dipaturikan hati gadang. Ndak mande haruk ameh jopar matu dona, dan mande teraga hanya badan diri nak. Nan kau membuat batinku kue, ketika membimbing tangan kariput mandehku, bakumpu basamu. Hanya itu nak, pulanglah nak kanduang.